Immunoaffinity chromatography. هلا ال immunoaffinity chromatography بدنا نعرف انه we use this to separate proteins، and اعتبروا مثلا في نحن عندنا a particular protein موجود ب mixture معينة، and we actually want to extract it. يعني مثلا اعتبروا كنا نحن عم نعمل experiment او we took مثلا all the proteins present inside a cell, for example, and we wanted to extract. نحن كان بدنا نشتغل على بروتين معين. كيف بدنا نحن نشتغل على هذا البروتين؟ هلا اول شيء واهم شيء نحن بدنا نعرف انه كيف نحن one of the main things اللي بدنا نركز عليها انه في نحن عندنا antibodies، وهدول ال antibodies بيكونوا very specific to some peptides او epitopes. هلا مش رح نفوت بال details انه شو الفرق بين ال peptide كامل وال epitope اللي هو ال tag الصغير اللي موجود على البروتين، بس نحن بدنا نعرف انه في نحن عندنا antibody، وهذا ال antibody بيكون كثير specific ل a certain antigen او peptide. لكن هيدي فكرة كثير مهمة، and this is what gives us this entire experiment. This is what allows us to actually perform this experiment. لكن بال immunoaffinity chromatography اول شيء نحن بدنا نعمله، we are going to be adding، ما بعرف ليه رسمتها هلا صغيره، we are first going to be adding a mixture of proteins. هلا حاطط مثلا شو اسمه بال tube تبعنا عندنا اللون الاحمر، peptides حمر، عندنا زرق وسود. لكن basically نحن بدنا نصير نزيد هيدا ال mixture على هيدا ال column. لما زدنا هيدا ال mixture على هيدا ال column، all of these, the reds and the blacks, all they went directly underneath، ما علقوا على ولا واحد من هدول ال beads. كمان بس شغله صغيرة انه ال beads نحن كنا حاطين عليهم antibodies اللي هن specific لل peptide اللي نحن بدنا اياه، ال peptide of interest اللي هو لونه ازرق. لكن basically لما حطينا ال mixture of the proteins، اللي صار انه كلهم نزلوا، they did not pass, they did not bind onto the beads except for the blue antigens that actually bound to the antibodies. لكن we first add a mixture of proteins اللي هن كل ال proteins اللي احنا عندنا اياهم، and then we allow the binding with the antibodies. ليش؟ عشان مثل ما قلنا انه في عندهم specificity، and due to the specificity رح يصيروا يعلقوا على بعض. بس البروتين ال antigens الثانيين اذا بدنا نقول هيك، they will not be able to bind to these antigens. لكن if they cannot bind to them, they are going to be eluted down onto tube 1. لكن rest of the proteins will move to tube 1 while our protein of interest will get stuck in the column. ليش؟ عشان هن يعملوا binding. After that we are going to be eluting. يعني انا تبع هلا صار عندي كلهم راحوا هدول صاروا ب tube 1. انا هلا بدي اطلع، بدي I want to extract، بس هن علقانين فوق. شو بدي اعمل؟ Basically انا بس بدي زيد، I'm going to add an excess of our marker peptide. When we add an excess of this marker peptide رح يصير في competition بينهم وبين هدول ال marker peptides اللي نحن حاطينهم فوق، او اذا بدنا نقول antigens، رح يصير في competition بيناتهم. Therefore هدول رح they're going to be detaching and going and eluting into tube 2.